nami tuhamu ulah wana sulon pataton nami ma dua ulah senagarjan ulah sitanggorabu tuhamu so dalam dikangyang nami amu mama ngatur hotuli baberon nami jadi mulai aja mak ngadu takas dia hamu wana sulon amang boru na burju cuma pala dingin rawa nami dia potong ikon mau ulah nami lain nami hotuli nami Ihi begitu tulang ya bala suarong nangarong jikion kagyang nami na tutuh hatta aliat lampu ipasna lain nami tuduran nyaron mulu tumpe sopi maka kami tu lain nami do tu nami goa manduru sopi rola Sona patang Simarnala do bapak Simarnala Tusi mau losok kamu na tulang Tusi Simarnala mau losok kamu na Simamora Simarnala Pajolan orang tua na itu matu Simarnala Tahu kamu na lain Nah Tahu pun benar Tahu matu Simarnala Simamora, Ramali, Sihotang, Manalu, Taba, Soksani Dotong, hula-hula berjutot, Kahopu, Lima, Tarigan, Purba. Nunga tutak kasuk na kinalautan. Burjuni holong muna marupok kami selalu dari kapamurumunan. Sanggiat madulang. Maminta memasuk amat terbatang. Makor hodia katanya muna Tuhan selalu dari kapamurumunan. Makita dinaro muna. Dinaro hamuna mabuan dia kapar wepir. Sosoni totong dia ka emen amar ludu. Asa do horon nami matulang so naman nabay pasu-pasuan yang materi bata. Imam mari ditanya ngunay. Pir main napok di bawah pasalongan. Pir
Itu bisa lu nyari pamoronguna lucu-lucu manang kapanguan. Dia kayak mana marludu. Saya marludu hasa ngapor. Marludu hasa garan di hami. Kinaroh aku dapat satu tuan yang angka emina marludu. Do dia ka ulos nagajak ulos torok pinapar. Saya kacang marludu. Kina sudah mata marita itu dia katakan ko raja ni lola namin. Mga kacang umur ni katutulan yo lebih kacang masuk karena lebih umur nami akan pinapar masaluna. Do dia ka ulos torok. Torok matutu. Matorok pinapar ni natuan namian. Utara Obama jatuh maribur. Dia ka pinapar natuan ka adina mangiyo. Tulang na tulang. Jelas keruana ni tutorok pamubere kami jadalah suhana ni Roma tulang pasatut akan ni sopan nami marok kamu no mauli betulang sopan dia no akan adalah ni sopan nami marok kamu no mangidu kami di sana muna tu soni benon langsung harus dibaran ulitu di muna majolosan sido ko di mami tulang. Wakilah kami dengan bahasa rot asing rohan apa na terjadi apalagi ulun tabalatikion dia karena maulah ada di pertuan di naboru namion nawodi naburjuon tung macai uli jala dengan sasudena mardalan agia matong tangyang tamatong agia jadi di paninggal ni naboru naburjuon dapat madiamo kauli dapat ma kana dengan siga umur mamu dohot strok dinopar tabalatikion amburu takas wakilah kami dina rohamu marsobba tuhami kata nila tutu mandokon dihutur dakara kakada wemeng-wemeng dihutur rohamu marsobba tuhami hut mardongak kebeng nungatunglah serohan nami jala atan nila tutu mardongak nami asa bago mana marhalto dulu nama robean orang semua mina majalo marlibat ganda sikak di hamu Tio, nak penguatan pada Bang Masjid Tio, pada Muhammad. Sadia berhubung kami nak kaliku asal halan benar-benar berjimuna. Rumah dukung, rumah lawan, hatta.
kamu hanlay. Kita ya semua ini kehapon ang sumurusok ko sa mga kalikku pagkatap na umar mga sa mga kalikku as marawani ba rin ang tutulo ang kalikku semua ini ada ko nagtutok kalikku gabi jalan sa mga barugo pamakan. Marhiteo piulot sa tayo di patua di nata na tao na Diyos. Sa ituho nga di amor kanatog di. Tujuruan mo sa dapat ang nakadalan di pagkariat. Tunapa, magdapat ang kahinaw di. O pas
magdapok mas tergubung magdapok gubung. Tasawali ka Panginoon namin di ako kamangburunan minamburunan. Oras sa mo na magdalo, ipasan yung hula-hula mo na di napatapos. Pati ngabasay alaboy dikikot kita pajumpang iba di kubo ni alaman na masangat na matuon. Tuha mo si Raja dulu ulan namin naroha di lupasan kami majulo siya asa boy isiman lo kita nalawa dia ka ng mga tukian ya tong tuha mo parbuak ka bunyi ay pasang siguro namin may mga pinutangan namin kung si Raja dulu ulan namin asa beka mo Tuhan musir aja dulu ulah kami. Totong rumah dok boleh hati kami cuma dari mata tumpek somonon. Dianggap ada ima ina siat tonga muna marang na hula kami nama tulang nama reda tong do horong boleh hati gudang cuma dari mata alana mulu dihau dulu bonon tong do ikut alapun yang mata di mata do alai alana cukup umur di tulang namion siang dia manyan bangihut dipujiannya don lo bisa mengganjang ni umur ni natulang namyong manyan di sude kamu akan pilopar na nang mangihut tu kami akan buru bere muna kasore manyan silo tergap tu mata dewata maduk mulai akhir
ima kumpulan nama arisan. Tuhida arisan si Mamora ng Legolan. Wasi sarahan kami na. Masuk na biasa sa hapunat to. Oke. Jadi mulai teman. Arung aja man lokon sara silo pagarong buah silo pauwi. Ngawabe na pasahap to sudah mahita na bataluri. Matutu. Jadi taputi batu ata di sila dengan di pasar to. Napa to mutu muhita di tigor ima ulaon sor batua ni najudo ramyon. Tuamu na suruh kami disoro dohami siap kumpulan arisan nenggolan do si Mamora di sana para moding ni najuduan iman disoro kaduan ra disoro arung di kami soal anggaran dasar ima kumpulan arisan nenggolan do si Mamora tupa soalon naboy tupa naboy terpasat kami Oras pamudi naman dyan, o muna suhur kami, di pa sa kami na masantong. So, ini masih roll namin, marunong ako natin. Berarti Pak ada dari sudah terlain dari rota Pak ada sudah pagarong sudah bawa pulsa tung isi pesan sudah ada sudah pada putang uli. Pasal di Papua ini, Opon, Lorhani, dia nak tujuan juga. Maka ada tujuan, nak tujuan dan budak tetangga. Di bawah para ini, di Opon, tak mau tujuan Tuhan, dia pun mau dari mana. Sorot lagi rumah akar dari hati madomo tu akar beli beli farmu na ado binang dah honomo bila kini kalau mau beli mana kalau tumarong apa farmu tidak ada pasai dong. Kalau main tanggal sama doan, peu dari dalam dokar yang itu, dokar yang itu nama dok, kalau mana ini strong korong borong, malu petahit orang-orang dia tu bungamu nama orang-orang. Jauh, pasal Tony man, jumpa teman alai tu pauku, anggaran mau datang. Tahu nih raja. Barang macam alai. Jaka anggaran dasar napila bungu nabi jaka pemerintahan kita ngomong itu betul naik pasatolan madu hamuna jelau manukul kuli jaka ulota parsaru madu di sini
asa radehan muna asa pinasahan ka muna ibu PPKK do pemerintahan asa pasatang muna Doa aja lah. sen ka ibu PPKK deh digabung sini na nanti hamuna muna suhut walaupun suka sama ijab karona wajah kotak kamuna sen dia matu jelarin non gabyak tadi lalu sinau muna sibun nakodang kaya anak nama sama tua apa nama tua raja nabi raja di muna suhut atau dong na atau suami akan situ orang matok asal bapak nama atau mulai rata-rata orang suka muda kena baca lagi akan siluan nabi mata kotak kamuna dia rawan nukul di hamuna cimas mata kami raja di untuk asal kamuna dia mangan Nami mana pedogas sahutan nami manang pesa pangalian roha namang ulaw canarion manang namak kubasi amang parhawas nami takas mojo kami hamuna di bagasa parpikenon ala huwa hamido di halo jauh muda kuhama saringan ulaw parsahutau ni kuhama saringan parkorak ina dua namion kuhama saringan haroro ni hula-hula lunga tu lengga sudena di hawasi amuna marlo jaloja amuna hidhol una doh aciko timuna amuna makubasi ya kasi hawasoli alani posroh nami omati kina dia kepangguaran dan anjuan nami itu parhawas mangilo kami di sengamuna saluna parhawas nami asa tutong bukamuna ima pinoparni nagdodo namion di bagasan dekatan yang murah saluna soni maja kapangilon nami mau lihat mata so mau di sihat munai di matutu siap ya matutu mamita sianon se songon akai natong ma o panjang di umur lu bisa ini dia panjang di umurnya usung bahani mas alhurna parhawas nama kebasi ulah seradio di batuan nagdodo namion panama musik na upat kusi hamuna berengatum bila kamuna roha gogomuna nakakubasi ulo tersadarion duksoni benaboy terbatu paham kami imasya kami geleng nina tuatunanion lasmar di badan urito di muna manjalosa saluna totong orang naik kamu hanya di bagasi katanya muna asal tujuan narion jupang na ni jalan dapat dari nami asabay musanga mangulau pesta balga hitari to ngani utos tak lumawi sen kami anak nenggolat lebih sori patuhan nami to muna asal nami cuma pada tua asa piti mana kinoba horong lasirua tu soni beta fatu bahani tu hatta matu to pasu sona kapas pasu hor samuna manjale pasani pasatu sipoti di kami akapahawat munon mulai pertuat di inaton perlu jalur hami alai ho dah hapu di hami dia akan arah permodomi di halu jauh ni di lihat kamu rapi itu imasong video hari do kubarnya video suara jadi lah sebaik kami mak anono namang tu na lambok asa lambok asa malu jodi gunting namion dia matu tu ka tu hadua anak kemudian neron aka pesta di pesta mata ulau kasong majolo sidona kami haras kemarin dia hidup di Portidion
dosi taonon saya susah do totong. mga leon apul-apul na tumulong tuhida sa luhod na sa akadungan ng yolongan di bagasan na porsyaw tapay na imadod Jesus Kristus Tuhan tak kaubaw na do daging kanalayaw gabi dosot daging na nasa nabi di bagasan pagkirimon na ikataruhang masaw na aring lumataon Sadima on kemudian asa disi iba na maradian di bagasan dami pai maro lau pai leon akan mate martanya agitan ale de bata amanani kodo panguluhon halak nakate tulungan nani Sadima boru manalu Korseado jihai heon anak dalam arti itu ibana dia muluan nama waktu palu ma ibana dan salun akti dosa sedikit di ali heon pasido ibana di bagasan hamulan mari Yesus anakmu Tuhan kami Dewata nami nama ulun dalam arwah sorak pono di bagasan asadaw itu di Purwadia saunari sa saliri di lelena Ima atau kay tuhutun siap berita nauli na sinuratun ni manghutun na badia Johannes sonong makilun audo hai eon dohot manguluan na manguluan na porsea diaw ng temade iban dalagano na manguluan na porsea diaw na sutupa mati ibana sa leleng porsea diaw Hidup si martama tuibana Olo Tuhan Namun saya doa Odur Kristus anak ini bata Nanain roh tubor tiriwon Sahalinan Audo hae ondo tanguduan Namangulu na po saya diaw Nang temate Jalakalu namangulu na po saya diaw Nasutupa mate ibana Salilin-lilin Porsea disi hidup si martama ibana Olo Tuhan na porsea doau Kristus anak ibada nanan roh tubor tidion amen jujur kolu sarsar matuani inang nami opung marnala buru manalu manang opung marnala buru Semoga dari Nangon tanggal 14 10 tahun 1922
Jalan Marhasotan Tu Amanani tahun 1922 82. Jalan di bahasa Tuhan kalau di Natua Namion 5 anak dohot otak boru. Inang Namion Marsaid akhir bulan Tului Jalan Wanami do Marubat di Sibolga. Jalan Sepato Oknam di rumah sakit Lita Medika 1 minggu. Habis dirawat jalan Madi Jamnami di Pandan saat tuna marutu. Koparana anak siakangan Marhasotan Matu Boru Rajai Ma Boru Simamora Sian Huda do Sanggul. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida 2 anak Tulu Boru. Anak nomor 2 Marhasotan Matu Boru Rajai 5 Damanik Sian Huda Tokang Siantar. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida 2 anak. Anak nomor 3 Marhasotan Matu Boru Rajai Sihotang Sian Ornagijang Godung. Jalan di bahasa Tuata do sada anak do okat boru. Nomor 4 Marhasotan Matu Boru Rajai Ima Manalu Sian Uda Tubajulu. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida sada anak do sada boru. Anak nomor 5 Marhasotan Matu Boru Rajai Boru Tambah Sian Uda Tubajae. Jalan di bahasa Tuata do Dinasida sada anak do 2 boru. Koparan boru siap tangan Makamulian Matu anaknya Mang Boru Nami Simanulang Sian Uda Tubajae. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida 4 anak do sada boru. Boru nomor 2 Makamulian Matu anaknya Mang Boru Nami Simamora Sian Uda Sijarano. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida 2 anak do sada boru. Boru Patuluan Marhamulian Matu anaknya Mang Boru Nami Samosir Sian Huda Sidamanik. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida 3 anak. Boru nomor 4 Marhamulian Matu anaknya Mang Boru Nami Nabi Tupulu Sian Huda Porsea. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida 2 anak sada boru. Pahukku sian anak Marhasotan Ma pahukku ni Dinang Namion Tu Boru ni Rajai Tarigan. Pahukku sian boru pahuk sian anak Pahuk Marhamulian Ma pahukku ni Dinang Namion Tu anaknya Mang Boru Nami Simanulang Sian Huda Pekanbaru. Pahukku sian boru Marhasotan Matu Boru ni Rajai Sitijak Sian Huda Bandung. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida sada anak sada boru. Nomor 2 Marhasotan Matu Boru ni Rajai Nainggolan Sian Huda Pandan Sibolga. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida sada anak do sada boru. Nomor 3 Marhasotan Matu Boru ni Rajai Sinaga Sian Huda Jambi. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida sada anak. Kopaton Marhasotan Matu Boru ni Rajai Manik Sian Huda Perdagangan. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida sada boru. Nomor 5 Marhamulian do Tumarga Stopul Sian Huda Pahai. Jalan di bahasa Tuan do Dinasida sada anak do sada boru. Umum masude Bokparania Tuan Namion anak do Parumae 10 boru do Tela Walu Pusian anak 10 pintu anak 10 boru. Pusian boru 10 opat 10 sada anak 10 boru. Nono Walu halak. Umum maksudnya Bokparania Tuan Namion 50 halak. Soni maju jujur ni Inang Nauhal Holong Namion
Ati kuha adong akka nasalah di bahin inang nanyon selama di Moluna asa maafkan kamu siya akka rawang muna. Walaupun adong utang manang singgir inang nanyon pradilo kami lau mapayar dohot mancalo lau somonitong tuhamu sudi raja ulah nami asa dong tong buan kamu kami di kalian muna asa di hari nama menurut dilihat di kaipa seorang dohot akar rezeki jala tampak teruk akar kami dinopar ni satu ton malu dumulu mah ada nangon tanggal 12 bulan 4 2020 untuk usia 81 tahun. Mulia timati tasasude tuang mana kita. Asatakas kolong rohan na tulungan pa ng timolong o timol tulida sa loob dala pula-pula na do ibigay. Alili mata ka magkolong rohan sa itong tulungan niya buhang mahili asin rohan tatak malungan lang yun wow sirang siya hali siya kumaiwanan kaya tuwaw na mahutong Mertaniang melihat Ale Tuhan Sinongmu Kosado Kamuluan Lain buat Muhammad yang dari Tuhan itu Tuhan beruang naik baru Marhides Yes Silang anakmu Yesus Kristus Bapos Pangarohan Asira Naposero Marhides yang Hamadiyat Dodi Kaluholo Kristus Hamadiyat Marhides yang Halido Di Pasuan Tuhan Ulani Martania Mahita Ale debata ami amanami nasi hinagogo hangaluan kamanot tumido hangaluan kami isima aku kamu nasa ilu-ilu siya simalolong kami isima kami hindi marolok-olok di bagasan hatuan wahidi Kristus Tuhan kami amin. Roma ho sana lihan atas ulusuan Romahan mo akana marian Temu-temu dalam Tuhan Tuhan itu Kristus Tuhan kami. Saya ucapkan Kristus ma ibadah sama Tuhan. Saya dia ma akas lusuan ma puan cara mengirim saat bapak nasihat. Satima Boru Badan Sirang Maho Sian Hani Borat Maho Sian Hutang Jalabongo Maho Tuhuka Nabariai Ima Huta Jerusalem Namanotong Tinggal Roma Rura Partang Isanon Dalara Sumakano Natinar Bagai Saat Mau bisa leleng na Amen Itu Mak Ay parla pelapeando tano ondiao.
Oh, ya lama tuh. Alas sudah kan. Juga jalan dengan. Ini labuk sini mah men. Kepala nih. Sarung kecil lobi. Semua gunung titik dua hai sih. Baru sudah. Itu si malungun tol di Kimanjalo hatuaon. Akadongan nani holongan idok tuhatta Yesus do situtudo na udokot tuhamu dang nagadda eme molo sumada mututano dalamate dumpe mate asa godang parbuena saunari nang tapasa madongat taon tuinganan paradianan soon Kristo nang tuat tuhamatean dungi hehe di bagasan hamulyaon sunguni nang dongat taon paeheon naro tuhanguluan na manotong ale debata namar huaso jala para siroha di bagasan tangamu do hanguluan nang hamaten nami posad diri do nama jo dongan naimon mulak tuado pamu di bagasan dok niroha naim pekon nami mapamatang natutano manon ala di bagasa pakrimon nagop tupai mahami do hayon na songon Kristus nang parjolo hehe sian tonga-tonga ni akkana mate atong saya si maruham di ibana ale Tuhan jalajak kom ma ibana dia puan marhite Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan Yesus Kristus tetap bingiro bongot bagasan hangamulian di hamatan tertanam dalam hedo jari patuluhon bukan itu kami parbadia mata namanon tanaman idongan nanon asa dongan nanon nahaswatan hang dison gerak dalam mangulung mati bagasan sambianmu mau bisa lele mileninya Amen. dia naik dosyat di perbadia alas semua paskani Tuhani ko disaleleng nileleng na Amen. sanjak ma hinadengkan ngam suan saleleng di ngodungi dengan taon marbunga-bunga may songon khusus ni bunga-bunga ale sadima lunga ditinggal ho tanomanon lunga ditinggal ho jabum
mangulu maho olak nyon dijabuni amat taribata. Ale sadima boru manalu nani holongan marhite nama buat tada hamonangan ni Kristus saya bongok maho Tuhan uluan nama notong di bagasan goni ama dot di porbadia amin. Kristus ditikking ulum di tanoon hodo paeheon namate atong say marlamoniro amaho mangaleon tudongan namon anguluan namanotong martangi ang mahita ala Jesus tumate sila sarus kita ngisi hodo idana saya marlamoniro amaho mga pusi nasa ilu-ilu siya sinawalong namin martangi ang mahita Tangion matuhan tangiang namin. Ale Jesus nyojan ni asin ni roham saya dia kulihodo akan marsa roha dipangidoham itu ho tabay maha porsan nami do pakronom nami di holong ni roham anggia tarapul roha nami martangi ang mahita Tangion matuhan tangiang namin. Rakmaita sonare madok tangiang ni Tuhani imadok amanami. Amanami dan ibadah saya pinarbadi ang agwarmu, saya Roma rajaanmu, saya sa maromong lugar tongon sono ibang Leon matuhami sa daros panganan siguripari, jala sa masalah nami sa panisa nami. Isalannya kapasara Tuhami, sungguhin ang tugin namin pangunjunan, alay berdoa kami siya pangaku. Ale debata nasun basa, pasingok maturohan nami, nahola sa tok kisabing do ningun nami di tanon, jalan nasutut di titigin nami, nanjuhan ito, sa ilungan ito di porbarima toktong, asa tuguha person nami, hot pakriman nami, jala bagas kolong nirohan nami mida sudedongan, senggia mai, kami pasautol lo meniroham, saleleng dingulu nami hon, jala dung mati kami sokot papungu jala pasada kami, do sude akadongan nami, nang matulani kami, di bagasan hamuliamu namanotongi, marhite Kristus Tuhan nami, amin. Marhite sen asi niroham ni debata, saya maradia madongan nami ondo sude akadongan nong modingi di bagasan dame ni Tuhani ro di saleleng nileleng na amen. Sanggonya anak doto di porbadia amen marede tahu din Matulambumi nang tartobus do ibana alahama mateni nang tartobus do ibana alahama mateni mudarmi hanguluana natiris di silangila mudarmi hanguluana natiris di silangila. Udah cek kau kau. Kak, sini kakak, boleh? Kak,
Sini. Oke semuanya selamat jalan, Opung selamat jalan. Nah,